Cześć! To ja, Mila! A to jest mój magiczny morfuł, który może zamienić się we wszystko, co zechce! Mila, Morfl, widzieliście gdzieś moje okulary? Tak, tatku, są właśnie tu. A? co tu się dzieje? To jabłko zmieniło się w piłkę. Kim jest ta słodziaczka? No jasne. Bawcia! Magiczna! Potrafi sprytnie zamienić każdą rzecz w zabawkę. Nie zapomniałem o tobie. Kiedy Mikołaj zjawił się w magicznym sklepiku, zabrał Bawcię, żeby pomagała elfom robić zabawki dla dzieciaków. Odwieziemy ją na biegun i wrócimy na świąteczny obiadek. Hurra! Mikołaj! Bawciu! Ten magiczny stworek robi zabawki. Ja muszę go mieć. Mam genialny plan. Morfu, zamień się w wyścigóweczkę. Na biegun północny. Bardzo ślisko. Musimy mieć pojazd, który porusza się po śniegu. Morful, zamień się teraz w sanie. O nie! Śledzą nas dwa opryszki. Morful, włącz napęd rakietowy.
zrobić zabawki. Morful, zamień się szybko w pług śnieżny, żeby nas odkopać. A teraz uwolnimy Bawcie z rąk tych gagatków. Moja Bawciu, a tak się martwiłem. Szukałem cię po całym świecie. Była w naszym magicznym sklepiku. Wszystko zamieniła w zabawki. O, Rety. Bawciu, musisz to odczarować, zanim Mila wróci do domu. Ho, ho, ho! Dziękuję, że ją odwieźliście. Drobiazg, Mikołaju. Ciocia Augustyna? Tak, Mila. Szaleliśmy na tej ślizgawce każdej zimy. Morf lubić łyżwy! To wspaniała zabawa! Urządzimy sobie ślizgawkę w ogródku i pojeździmy na łyżwach. Morfu, słaby ślizguś! Nie można jeździć na kostkach lodu, Morfu. By zrobić ślizgawkę, trzeba nalać tu wody. Ślizguś? I przydałby się magiczny pupilek, który zamrozi wodę. A ja takiego znam. Haha, Atmo! Jeju! Morfu, proszę, zamień się w słonia i napompuj trąbą wodę, którą zamrozi Atmo. Super! Wlej wodę do basenu. Hej! Mój garnitur jest do prania na sucho. Zamknij, panie Vanderbus. O-o! Morfu, wypompuj tę wodę z ogródka naszego sąsiada. Morful też chce dużą ślizgawkę! Nia! O nie! Morful, zamień się w robota, no i ratuj Atmo! Morful wykorzystuje pomoc pupilka, aby wszystko zamrozić! Morful, zamień się szybko w smoka i ognistym oddechem roztop lód! Nie wolno tak zamrażać policjanta na służbie. A zwłaszcza w moim mieście. Mila oraz Morful. Co to za heca do jasnej ciasnej? Sorki, ciociu. Robiliśmy w ogródku ślizgawkę, ale Orful porwał Atmo. O! Tutaj jesteś. Orful. Dlaczego wszystko zamroziłeś? Atmo ledwo zipie. Córeczki, Atmo! Orful też chciał mieć ślizgawkę. Jak obiecasz, że będziesz grzeczny, to pomożesz nam taką zrobić. Orful się ślizgać? Tak! Tak! Do dzieła! Morfu, zamień się szybko w helikopter. Przecież nie mam łyżew. Kiedy powiedziałaś, że robisz ślizgawkę, pomyślałam, że dam ci te łyżwy. Były moje, a
ale teraz już są na mnie za małe. Raju, dzięki, droga ciociu. Widziałam cię w tych łyżwach na zdjęciu. Idealnie pasują. Czary Mary? Jeszcze nie, Morful. Zaczekaj, aż wypowiem zaklęcie. Okej! Morfus Królikus. Super! Pokażemy tę magiczną sztuczkę na konkursie talentów. Przećwiczmy drugą. Morfus Pędzelkus. Orful też czarować? O tak! Bo sławny magik musi mieć asystenta. Stań tutaj i poruszaj łapkami w ten sposób. Magia to pikuś! Morfus Król Lewkus. Orful być gapa! Och, nie płacz już, proszę cię. Chyba nie masz drygu do czarów. Może lepiej pomóż naszemu sąsiadowi i jego psu. Z magicznym pupilkiem u boku na pewno wygramy ten konkurs talentów. A, mój mały słodziak Barkuś. Nic ci nie jest, piesiu, pysiu? Orful, kiepski z ciebie treser psów. Lepiej naucz się żonglować albo coś. Żonglerka? Z magicznym pupilkiem pokonam marudnego pana Vanderbuza. Wyjadłeś babeczki z kremem i teraz nie mam czym żonglować. April, co się stało? Piłka wpadła na drzewo? Morful, zrób sobie śmigiełko. Wielki konkurs talentów, czas zacząć! A teraz wystąpi iluzjonistka Mila! Mila? Morful, gdzie mój kapelusz? Ty mieć go na głowie! Nie, chodzi o cylinder magika. Bez niego nie zrobię magicznych sztuczek. Morful, wyczarować! Oto nasz zwycięzca! Złoty puchar za talent otrzymuje panna iluzjonistka Mila! Oraz magiczne pupilki! Hej, gdzie jest Troy? Olbrzymi potwór tam czyha. To przecież Orful. Morful, zamień się prędko w smoka, żeby odstraszyć Orfla. Orful chciał się pobawić. Możesz się bawić z nami. Świetnie, Morful. A teraz leć.
Przestraszymy go! To było superowe! Widziałeś, jak wpadł? Morfu, zamień się teraz w robota! On jest bardzo śliski, więc lepiej zamień się w helikopterek! Przepraszam za ten niemądry kawał. No dobra, czas zabrać cuchnącą rybkę do domu. Najlepsza halloweenowa piżamówka w życiu! Raczej najbardziej rybna piżamówka w życiu. Za chwilę obejrzymy wszystkie czadowe dinozaury w dinoparku. Wow! Co się stało, Troy? Szkoda, że nie ryczą i nie biegają jak prawdziwe dinusie. Byłoby fajnie. Rar! A nimi potrafi je ożywić. To dinostycznie! Ale czadowo! Super! O-o! O nie! Te dinozaury dają dyla! Musimy je wyłapać, zanim zniszczą całe miasto! Przyda nam się wielkie walkie-talkie. Panie ankylozaurze, prosimy cię o powrót do dinoparku. Mila? Ankylozaur jest na placu zabaw i zdemolował zjeżdżalnię. Już pędzimy! Nie w moim mieście! Myślę, że chce się tu tylko bawić. Zmień się szybko w piłkę, Morfu. Jej! Ha! Hej! Ha! Mila, T-Rex jest przy sklepie z zabawkami. Przyjęłam. Mila, pomóż mi złapać złodzieja czapki. Ale panie posterunkowy... Czemu sam pan nie capnie tego złodzieja? Bo to... pterodaktyl! O! Już pędzimy! Morfu, zamień się w pterodaktylka! Jej! Jej! O! Nasz tyranozaur! Morfu, zamień się szybko w helikopterek! Juhu! Cieszę się, że wygrałem bilety, ale tych dino rozrywek mam już po dziurki w nosie. Tato, tato! Właśnie zrobiliśmy robotkę-pomockę na kiermasz nauki.
jest bardzo pomocna. Brawo, Mila i Morful. A, więc tu są moje stare okulary. O, to jest Technuś. Magiczny stworek? Tak. Technuś potrafi kontrolować urządzenia elektryczne. I umie je naprawiać. O, nie. Cześć, Mila i Morful. Przyjdziecie na kiermasz? Hejka, Enzo. Tak. Zrobiliśmy robotkę. Spójrz! Ja też mam robota. To Robo Superbohater. A zwie się? Trofi! Robot Enza jest lepszy od mojego. I na pewno wygra na kiermaszu nauki. Dobra, Technuś. Podrasujesz ją? Ona musi być super pomocna. Stój! Robotka pomoże o każdej porze. Marki! No i coście tu narobiły, smyki? O-o! Morful, zmień się w superbohatera! Chciałem tylko wyprowadzić psa. Proszę bardzo! O! Ja tylko chciałam przejść przez ulicę. Proszę bardzo! Wybacz, kochana ciociu. Moja robotka po prostu lubi pomagać. Hej! Proszę bardzo! Proszę bardzo! Dzięki! Proszę bardzo! Przynieście ten baner! Muszę się do czegoś przyznać. Wykorzystałam moc Technusia, żeby podrasować moją robotkę. Źle postąpiłam, no i chcę to naprawić. Pomożesz mi w tym? Jasne! Złoty puchar za pierwsze miejsce na kiermaszu nauki otrzymuje... Enzo! Stworzył samotransformującego się robo superbohatera. Dziękuję! Proszę bardzo. Morful, zamień się teraz w słonia i wydmuchaj piękną, dużą bańkę. Przydałaby ci się mydlana mikstura. Czołem, Mila i Morful. Bańka gada? To był głos taty. Ta bańkowa wiadomość była super, tato. Jak to zrobiłeś? Pomógł mi pupilek Boba. Mówimy coś do jego bańki i wysyłamy bańkową wiadomość do przyjaciół. Ja wysłać infobańkę! Mila! Jaka fajna, magiczna moc. Orful też chce! Cześć, Orful! No dobrze. Ten Orful dał dyla z Bobą. Trzeba ich prędko znaleźć, bo zrobi się wielki bańkowy mętlik. Bo! Mam już dosyć waszych kawałów. Przecież to nie nasza wina. Musimy złapać Orfla. No i przerwać jego bańkowe psoty, bo będą kłopoty. Morful, zamień się szybko w samolocik.
Jakże panu nie wstyd? O, przepraszam. Ktoś właśnie kradnie radiowóz? Ale nie w moim mieście. Morfol, zawracaj! Nie zmieścisz się! Zamień się w żyrafę! Gońmy tę figlarną bańkę! Morful, zamień się w dużą poduchę! Przywiozłeś mi te książki, Morful. Aha. Morful, witaj. Musisz pomóc. Zwędzirobki zwędziły mi okulary, no i schowały w psiej budzie. Moje okulary. Morful zmęczony. Bo zawsze musi wszystko robić. O, przepraszam, Morful. O, szkoda, że nie potrafimy cię zastąpić, żebyś sobie troszkę odsapnął. Jedną chwilkę, Mila. To świetny pomysł. Oto skrzydlaty mopsik. Może przemieniać ludzi w magiczne pupilki na cały dzień. Rety, a możesz nas zamienić w Morfla? Ho, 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 ho. Mila, zamień się teraz w małpkę. Skoro już umiemy się przemieniać, to spokojnie sobie odpoczywaj, ile chcesz, Morfu. Zamienię się w rakietę. Tylko, czy umiem latać? Widzisz to, co ja, stary? Capniemy skrzydła tego mopsa i zostaniemy sławną szajką Morflów. Dobryszki! Morful, zamień... sama mogę to zrobić. Mila, zamień się w wyścigówkę. Ale super jazda! Ła! Ła! Trzeba być czujnym. Chciałbym już trochę przyspieszyć. Wow! Wow! Uff! Wow! O, w ten sposób nie złapiemy tych gagatków. To robótka dla robotów, tato. Robótka i łódka. O, duży robot. Proszę. Czekaj, Morfu, załatwimy to. Ty miałeś dzisiaj porządnie wypocząć, pamiętasz? Kiedy działamy razem, ja nie być zmęczony. Nie macie dokąd zwiać, opryszki? Nie musimy zwiewać. Skrzydłomops, zamień nas szybko w...
jesteśmy morflami. Ale mini cudakami. O nie! Hado! Skrzydlaty mops ocalony! Hurra! Teraz wspólna zabawa! Niezła myśl. Lot rakietą do gwiazd. Pamiętaj, że jeśli zjesz za dużo lodów, stracisz na chwilę swoją magiczną moc. Nie wzięłam portmonetki. Pyszne lody. O! Mój wujek płaci. A? Nie zabrałem pieniędzy, Winstonie. Myślałem, że ty masz. Skoro nie wziąłeś forsy, to ukradnij cały wóz z lodami. Ja chcę wcinać lody! Lodziarzu, twój wóz przecieka! Cieknie sos czekoladowy! Mój wozik ma dziurę! Mila? Mila! Lodokrady! Morful! Zamień się teraz! O! Mila! Pyszne lody! Komu chce się pić? Mam świeży soczek jabłkowy prosto z farmy. Tato! Opryszki ukradły wóz z lodami, a Morfel był w środku! O nie! Trzeba ich gonić! A pomoże nam w tym magiczny pupilek? Grawik! Hurra! Działa jak magnes! Są przed nami! Zamień się szybko w helikopterek! Ojoj! Morful się nie zmienić! Go spałaszował za dużo lodów! Grawik, podnieś nasz wóz, żebyśmy ominęli korek! Trzymaj się, Morful! Już jedziemy! Grawik, przenieś nas nad rzeką! A gdzie są lody? Lody! Lody! Chcemy lody! Wszystkie wykupione! Mamma mia! Już nie mam żadnych gelato, a tym bambini jest tak gorąco! Mam świetną myśl! Tato, można poczęstować dzieci soczkiem? Jasne. Nawet trzeba. Morful, zamień się w maszynkę do sorbetów! Dołączę ten sorbecik do menu! Miodzio! Hej! Tata grać? W tej chwili jestem zajęty, moi drodzy. Proszę cię, tatku! Zagram później, przyrzekam. Hurra! Ciocia Augustyna! Witaj, skarbie! Znalazłam to dziś na strychu! A kto to
jest? Ja i twój tatuś, gdy byliśmy dziećmi. A? Obejrzę później, bo teraz nie mam czasu. Weź to zdjęcie. Co było, nie wróci. Do widzenia. Dziękuję. Jest śliczne. Tatuś! Tak, tata był fajnym chłopcem. Co było, już nie wróci? Ale dzięki mocy stróża czasu możemy ruszyć w przeszłość. Stróżu czasu, proszę zabierz nas w przeszłość, gdy tata był mały. Spójrz, ten chłopczyk to tatuś i jest w opałach. Morfu, zamień się szybko w spycharkę, żeby go odkopać. Znalazłam cię! Hej! Bawiłem się tu w chowanego! Uwielbiam to! Sorki, tato! Ha? Jestem Louis! A ja jestem jego siostrą Augustyną! Jak ci na imię? Jestem Mila! A to mój magiczny pupilek Morfu! Potrafi zamienić się we wszystko! Raju! Ale super! No, coś takiego! Spójrzcie na to! Klacho! Dasz mi zjechać? Kochani, w co się pobawimy? No to może w chowanego, Louis? Znaczy, tato? Kiedyś bardzo to lubiłem. Dzisiaj zamierzam wypróbować mój nowy aparat. Zrobię cudne zdjęcie całej naszej rodzinki i oprawię w ramki. A my postaramy się, żeby każdy wyglądał jak najlepiej. Morfu? Proszę, zamień się w słonika. Dobrze! A teraz wszystkim urządzimy prysznic. Same czyścioszki. Braweczka, Morful. O nie! Ząbek mi się rusza! Aparat? Chcę go mieć, wujku Jorn! Dla ciebie wszystko, Winstonie. Zakosimy go! Cóż, który to przycisk? O-o! Tut! Coś nie tak? Hej! Zwędzili nowy aparat taty! No i jak teraz zrobię cudną rodzinną fotkę? Odzyskamy go, tato! Prędko! Morfo, zamień się w wyścigóweczkę! He?
Szybciej! Gazu! Uśmiech, proszę! Morful! Zamień się w robota! A? Nie mówiłam o rakiecie! Teraz powiedz, Winston jest czaterski! Się w duży balon powietrzny! Morful! Zamień się prędko w helikopterek! Morful, a teraz odbierzmy aparat taty. Morful, zamień się w wielki dźwig. Hurra! Hej! Jej! Mój nowy aparat. Dziękuję, że odebraliście go opryszkom. Nareszcie mogę pstryknąć fotkę. Ale mnie wypadł ząbek. Brzydko wyjdę na tym zdjęciu. Nie bądź śmieszna. Straciłaś pierwszy ząb? To jest wyjątkowy dzień. No i wiesz co? Już niedługo w tym samym miejscu wyrośnie ci nowy. Serio? Poproszę o szczerbaty uśmiech. Pila, czy ja mam muchę na okularach? Ciocia Augustynka potrzebuje kogoś dużego i silnego, by przyniósł jej wszystkie składniki do tortu. Torcik? Oto cała lista składników, Morfu. O, to ty, Orfu. Widocznie go zastępujesz. To będzie ciężkie, więc... Siłacz! Cześć, droga cioteczko. Padliśmy po tę listę składników. Ale już ją zabrał Orfel. O-o! Orfel przechwycił listę naszej cioteczki. Musimy sprawdzić, co on knuje, Morfelku. Świeże jajka! Świeże mleko! Zdobyć mąkę! Ola, Mila i Morful! Zjawiacie się w samą porę! Hejka, Felipe! Coś nie gra? Kiedy karmiłem świnki, ktoś nabroił na farmie! Świetny z ciebie detektyw, Morful! Myślę, że to Orfol nabroił na farmie i ukradł listę składników na tort cioci. Pomożemy ci. Morful, zamień się w dźwig i napraw ten kurnik. Morful, zamień się w psa pasterskiego. Zamień się w zamiatarkę i sprzątnij rozsypaną mąkę. Doskonale! Dzięki, Mila i Morful. Wymiatacie! Mogę wam coś dać? Mąkę, ale całą już sprzątnęliśmy. Nie całą.
Mam dwa worki w stodole, ale są bardzo ciężkie. Morfu, zamień się szybko w robota. Dwa, Morfu? Cóż, tylko który ma składniki? Pan burmistrz nie może dłużej czekać na tort. Muszę się zaraz zabrać do pieczenia. Moje składniki! Przepadły! Nie gniewaj się na Orfla, droga cioteczko. On chciał tylko pomóc. Może i masz rację. Ale z czego upiekę burmistrzowi tort? O, Mila, złotko! Wystarczy na dwa torty. Torcik! Tato. Gratulacje, Mila. Tulić. Gadający misio. Tatku, jesteś misiaczkiem. Tulić. Czy to jest magiczny miś, tato? Tak, magiczny pupilek Kubuś. Jego przytulas zamienia w misia aż do drugiego przytulenia. Chcę takiego miszka! Wujek Jorn, wygra go dla ciebie! Co? Ja chcę tego miszka! Musi gadać i chodzić jak tamten! To świetny ubaw! Możemy przez chwilę zostać misiami? Jasne, ale mam kudłate uszy! Psst! Morful! Spójrz, co się dzieje, Morful! Ktoś czeka na pomoc! Gdzie jest Kubuś? O nie! Tylko on może nas odczarować! Morfu, przepraszam! Spokojnie, znajdziemy go. On jest tam! Kubuś! Przytul porywaczy i zwiewaj! Tulić! Się w rakietę! Dobra robota, Mila i Morful. Przytulasek! Tulić! Teraz ja. Tulić! Halo! Ściągnijcie nas prędko! Odczaruj mnie! Przytulas? Nie! Hurra! Wyścig!
pierwszy, kto dotrze do plaży, wygra ten złoty puchar! Chcę puchar! Chcę puchar, wujku Jor! Zgłośmy swój udział, aby go wygrać! A! To wyścig tylko dla balonów na ogrzane powietrze! A? No więc ukradnijmy taki balon i wygramy wyścig! Wtedy puchar będzie nasz! Tak! Hej! Marki! Piesiulko! Ha? Co tu się dzieje? Ojeju! Te opryszki strzelają grochem do balonów! O-o! Pomocy! Morfu, zamień się w samolot i ratuj biedną cioteczkę! Podstępne opryszki! I teraz ty musisz wygrać wyścig! Leć, złociutka! Nasi zwycięzcy to Mila, Morfl, Felipe oraz Barki? O, Barkuś, tak się o ciebie bałem. Chwila, gdzie mój piękny balon? Wydałem na niego fortunę. To wszystko twoja wina. No, ale chciałem dobrze, no wiesz.